Hey, what's going on, everyone? It's been a while. I hope everyone had a wonderful new year. In today's video lesson, we are going to learn how to express flavor of foods, in particular, heavy flavored foods. 皆さん、こんにちは。今日の動画レッスンでは、食べ物の味の表し方を一緒に学んでいきたいと思います。特にハンバーガーやピザなど濃い味をどのように英語で表すのかを紹介していきたいと思います。今日一番最初に紹介するのが油っぽい味。油っぽい味は英語で oily、greasy になります。grease または oil。これは油を意味し、脂肪分の多い油っぽい食べ物を greasy、oily と表します。例えば油で覆われているベーコンは greasy bacon。チーズたっぷりのピザは oily pizza。This bacon is so greasy。このベーコン油っぽいね。I can't eat oily food。私は油っぽいものは食べれません。次の濃い味が香ばしい。香ばしいは英語で savory と表します。食欲をそそる風味のある食べ物を指し、一般的にはピリッとした塩の効いた美味しい食べ物を表す表現です。メキシカン料理のタコスや風味の効いたフライドチキンが savory food になります。Man, these tacos are savory. このタコス、風味が効いて美味しいですね。I feel like something sweet and savory. 甘いものと香ばしい風味のある食べ物が食べたいな。次は、ニンニク臭い、ニンニクたっぷりな味は英語で、garlicky と表します。ガーリックに ky を加え garlicky。これだけでガーリック臭いもしくはガーリックの味がものすごいするを意味します。使い方によってポジティブなのかネガティブなのか両方捉えることができます。I love it. It's so garlicky. ガーリックの味がして最高。This is too garlicky for me.これ、ガーリック臭いですね。Next! 次は、肉臭い。肉の生臭さは英語で、ゲイミーと表します。肉臭いっていう表現の仕方は、日本語であんまり使われないかもしれませんが、肉が生臭い匂いをしたり、生臭い味をした時に、ゲイミーっていう表現を英語でします。ゲインはもともと獲物を意味する言葉で、獲物を食べているような感じがするという風に覚えるとわかりやすいでしょう。ゲイミーな肉と言われてパッと思いつくのが、lamb、子羊の肉です。To me, lamb meat is gamey. 私にとって子羊の肉はとても生臭いです。I don't like lamb meat.It's too gamey for me. ラム肉は生臭すぎて食べれません。Does this taste gamey to you? この肉生臭くないですか？今日最後の表現が魚臭い。魚臭いは英語で fishy と言います。英語では魚臭いことを It smells like fish と表現するのではなく Garlicky や Gamey と同じように Fish に Y を付け加えてシンプルに Fishy と表します。例えば自分のイメージの中ではサバ、Mackerel はとても Fishy です。Fishy はどちらかというとネガティブなニュアンスが含まれる表現の仕方です。This mackerelIs too fishy. このサバ、魚臭いですね。
How do you get rid of this fishy smell? どうやってこの魚の生臭さを落とすんですか? I hope you enjoyed the lesson today. Today we learned 5 new ways to express flavorful foods. The next time you go to a restaurant or maybe to your friend's house, give it a try. Try using these new words that you learned today. 今日学んだ5つの表現、次回レストランに行った時や友達の料理を食べた時にぜひ使ってみてください。今日の動画の詳細はビデオの下にあるリンクをクリックしてください。単語や例文をもう一度チェックしたい場合は具体的に全部書いてありますので、ぜひご確認ください。Thanks for watching today. I'll catch you next time. Take it easy. Peace.